Ysgrifennu CV. O'n i wedi sbio ar lot o bethau ar-lein, sbio ar enghreifftiau gwahanol. Hanfodol y bod chi yn dangos amrywiaeth yn y CV. Ni'n sôn am yr hyn i chi wedi gwneud yn yr ysgol neu'r brifysgol, a'r hyn i chi wedi gwneud tu allan i'r ysgol. Awgrymiadau pwysig. Wyn i'n neud yn siŵr bod strwythur clir dy fi yn y CV yn llun gyntaf. Lle dwi bod yn gweithio o flaen, a pwy o'n i fel person, so mae hwnna roi y cyfle i fi ddeud dipyn bach amdano fi. Pethau i beidio gynnwys mewn CV yn naturiol ydy camsillafu. Mae rhaid chi mynd dros eich CV chi dro ar ôl tro ar ôl tro. O'n i wedi gofyn wrth mam a dat i edrych dros CV. Gwybodaeth i cynnwys ar eich CV. Cadw fo'n onest. Da chi'n eisiau troi fyny i interview a mae'r person sydd yna roi i'r interview iddo chi yn gweld person gwahanol i'r CV. Mae cyflogwyr yn licio cael CV sydd yn lan, sydd yn drylwyr a sydd yn gryno iawn. Neu siw bod nhw'n pwysig, bod nhw'n berthnasol i'r swydd da chi'n mynd amdano fo. A ddim fod rhywbeth maen nhw wedi defnyddio falle o blaen i fynd am job hollol wahanol. Dangos fy rhinweddau gorau. Mae rhaid chi restru pob dim i chi wedi gwneud, pob dim i chi wedi cyflawni yn eich bywyd chi, yn eich gyrfa chi, a gwerthu chi'ch hunan. Yn hytrach na brawddegau hir, mae wastad yn syniad da i roi pwyntiau byr cryno. Be dwi'n edrych amdano ar y diwedd y diwrnod ydy rhywbeth i reid yn CV pile i a fi, a ddim reid o yn CV pile na. Diolch i'r holl gyflogwyr a gymerodd ran. ITV Cymru, Spindogs, Cymdeithas Adeiladu Principality, Alun Griffiths Peiriannig Sifil ac Adeiladwaith Cyff.